A my tam mamy takie góry i doliny. Troszkę są przymglone. No tam tak najbardziej, nie? No to jest daleko, bo to jest na zoomiczku. Telefoniczku, zoomiczku. Daleko, nie? A my sobie tutaj. Tu jest Katarina bez bluzki. Sam jest w staniku. A tu Adam smacznego. Coś tam wcino. Też bez stanika. A ty w staniku, a ty bez stanika, a ty w staniku. Ale korale są, nie? Uj. No złoto, no jak nie, jak tachte. No, także ten. Jeszcze raz zoomiczek. Tak widzimy z balkonu. No. Dobra. Na razie.